Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan! Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi mataro nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingahapos mo ko di sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Banan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Karon sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Piyo na nga dito sa Negros, nagatiner si Jack ninyo. Ang insakto na lang nga lugar nga iya gina-estaran, ang ginasiguro subong nga matultulan sa mga koneksyon ko dito. Grabe. Ginpabili mo kay Gocho Amable. Nga, Masaligan ka gitod. tungod sa koneksyon ninyo, tungod sa grupo, tungod sa maayo nga relasyon. Malapad yun man galing connection mo. Abi ko kung dari lang sa Iloilo. Bilog the Western Visayas ninyo. Tungod makigrupo, kuya. Mahilig ko yung mga amigo. Na, mo gina yung mayo, Choy. Amo gina yung gusto. Sige lang ako yung bahala si mo. Suportahan ta ka sa tanan nga kinanglanon mo. Salamat ninyo, salamat. May edad na ako. Hindi na ko yung makasarang sa mabugat nga ubra. Dali na lang ko yung sa kapihan, sa pangigaron, mamati-bati sa mga balita na. Kag Choy, Oh, pihiwa lang kundi sarang makita si Jack. Kaya ako nang bahala siya. Eksakto lang ang lugar ang luya kung may balan. Ako na bahala pagtrabaho siya. Kanako sa atraso sa ako sa animal nga to. sabi mo ninyo, hindi mo siya madali-dali nga tandugon. Tungod kay Montesa. Ano? To. Ara siya sa grupo ni Montesa. Kumpirmado ina. Kagang mati ko, isa siya subong sa ginasaligan ni Montesa. May bago sila nga transaksyon. Kag mas kung katama ang nagagwa nga balita. Nga grupo ni Montesa, amo ang grupo nga nagapamatay subong sa mga involved sa illegal nga droga. Ano? No? Pating kakatabo ni si Lido? Oo, dito. Kag kung magmatuo nila, ara si Jack sa grupo gay na. Upod siya sa mga nagapanumpa. Galing. Kabalo ka naman siguro sa trabaho ni Jack ninyo. Pariyo man siyang yamay, birador man siya. Isa ka maisog, kag matanda nga birador. Kaya ko labot kung ano man siya, kung sino man siya. Kung ano man ang agi niya, Choy. Hindi siya kasarang sa akon, Chok. Wala siya sang kapasidad. Pero ako, ang tanan, pwede ko mahimo siya. Kung siya lang isa, oo. Pero tungod kay ara siya sa grupo ni Montesa, mabulubod na yan ka ninyo. Tungod oras nga gintandog mo siya, pareho lang nga gintandog mo ang bilog na puwersa ni Montesa. Ano? Ang balita, si Jack ang ginasaligan ni Montesa. Buot silingon, si Jack ang right hand ni Montesa. Kag may posibilidad nga si Jack ang nagadala sa ila mga tao. Hindi ba lang? Hindi ako familiar sa Montesa ngayon. Hindi ko siya kilala. Sa imo ko lang nabatian ang ngalan niya eh. Pero bisan ano pa, huwag ka madlok siya, Choy. Wala akong labot kung sino man siya. Kung mag-intra man siya, sa himuon ko kay Jack, hasta siya maumid sa akon. Maumid gid siya, oras nga gintandog mo siya ninyo. Kag mabudlay daya kung mag-intra sa Montesa. Basi maalang-alang kasi yan ninyo. Ano? Oo. Ako? Oo. Napigawan ka pa sa ikasalang ko, Chua. Wala ninyo.
kilala ta ka. Kabalo ko iya sa kalibre mo. Pero kung sa plastada, ha? Mas plastado si Montesa sa imo. O, ayan ba kay iya na de iya lugar? Oo. Ha? Sang ara pa sang una si Madam, si tita mo, hindi maglayo ang ila kapasidad ni Montesa ninyo. Kung magbinuguan ay, si tita mo na lang yang makasarang sa puwersa ni Montesa. Be, amable. Oo. Kabalugi ko nga maisog ka ninyo. Kagbaskog ang mga tao mo. Bakol ng imo grupo. Pero wala pa ka mo makaplastar sang maayo. Ha? Kung magbinumbahan ay maristo ka kay Montesa, tungkol nakaplastar na siya. Halin sa politiko, sa pulis, hasta sa underworld, maayong ya relasyon. Kani makasiling ako. Ha? Takilid ka sa iya kung bunggoon mo siya subong. Nungay na kuya nag-eksister sa amos ni nga klase sa pangabuhi ninyo. Nabasa ko na iyang nagakatamo. Nakaibalo na kuya sa ginding. Kani, mabati ako. Okay? Ocho, amable. Mayo. Gapapatigid ko si mo. Good. Kagapatigid ko sa ginahambal mo. Amo na iya. Mayo ninyo. Salamat. Sabi mo lalamihan ako sa imo kay baskog ka. Kay kung kabalo ka lang magdala, magadugay ka ninyo. Magabakod kag magabakod ka. Koneksyon kag dugang nga kaalyado lang kulang sa imo. Kag sa bagay ngina, makabulig ako sa imo. Be, matuod ka, Choy? Oo, ninyo. May mga grupo nga pwede mo isabay sa imo para magdugang ang pwersa mo. May mga koneksyon nga pwede ko ipatigayon sa imo para nga ang imo pwersa hindi lang sa tao, kundi hasta sa papel. Be, tuod ka, Choy? Nakuha mong buot ko silingon? Ha, ninyo?
Jack, natutulan na sang alpa ko ang lugar nga ginaplastaran subong nanday bukol. Sino na si Bukol, sir? Amo ning alias ni Rodito Vega, si alias Bukol ang panawag sa iya. Siya niyang ginaplayan namon search warrant, kag siya man ang nakapatay sa upod ko. May badi-badi ni si Bukol, duwa di sila pirmi ang updanay. Kag subong daw may mga bag-upag siyang mga upod. Daw may grupo na siyang naupdan. Amo gali. Ano ning record niya, sir? Damo na kaso. May murder, may homicide, puro ariglo. Sang ulihi, nag-entra negosyo ba to? Amo kon nga nakasulod ang ngalan niya sa target naton. Hindi siya pwede hatagan kumpiyansa, Jack. Kriminal siya. Di ko sila subong, sir. Ato siya sa Pasi. Sa Pasi? Oo. Sa balay sang Yatiyo. Dito naman siya nagplastar. Dito naman siya nagaduso. Sabi niya, siguro kay medyo layo na ang lugar na ito, hindi na namon siya matutunan. Ote, anong plano? Sudlog na sila. Ginapa-monitor ko ang isang mayong asset ko dito. Panilag sang hulag nila. Kaya ginapatunan ko ang lugar para mahapos sa aton ang pagsunod dito. Okay. Kinahanglan armado kita sang mataas nga kalibre sa mga armas. Kung sudlon nato ng among lugar. Sige, Jack. Kay tawagan kong asset ko. Kay kung okay na, mamiting kita. Para maplanuhan ta ang pagsulod sa lugar nga nahamtangan subong ni Bukol. Anong plastada? Hindi na magbayad si Kulas. Hindi magbayad. Kaya nga naman. Malaylo ko no siya. Kay init gud kuno kayo eh. Makapila na siya nga attempt nga igoon. May lagi nakapuslit siya. Pero danay ka, may sulokton pa ta sa iya, hindi bala? May ara pa po siya eh. Lapit pa 200,000. Kadako pagli. Oh, dako eh. Ngayon siya ko nung magbayad. Wala ka, boss. Ubus na gani ko nung items. Na pangdagdag na niya gani sa mga magagmay nga puser nga kilala niya eh. Kag wala siya kuno nabayaran.
wala na ako na mag-remit siya, kaya ti, nagpalanago naman. Animal. Ginalan siya, tama. Te, anong mayo ni boss? Ha? Malaylo man kuno siya eh. Mahulag naman kuno galing siya sa liwat kung daw hindi na siya init. Gali ah. Te, anong panilag mo sa iya, haw? Sa ako lang, boss. Daw balibad lang na iya mo. Pero ka, may nakatimbre sa ako ni. Daw sa ako ang iya nga pamirdi sa bulangan. Kag daw wala na siya sa may inugbayad sa aton. Ibalibad niya mga tao niya nga wala kuno makabayad siya. Oh, Gamiton pa niya nga rason ang kainit subong sang sitwasyon. gali ah. Dumayo ako. Mayo ah. Anong mayo da? Ano sila niya to? Malaylo siya kuno anay? Oo, malaylo siya. Di siya subong ako? Raman lang siya sa lugar nila. Pati ko, pangita sang galaston kay mabakasyon siya. Gali. Oo! Mabakasyon siya kung sa lugar gid nila. Wala na siya kuno galaston? Wala na. Ang kagwa. Pangitaan nyo to gani, prindahan ang iya sa lakyan eh. Gali ah. Aha. Namis ang unis ang animal niya. Abibi, tawgi. Tawgi siya. Ha? Ang bala siya naton makitay ka mo. Kaya tagan ta siya. Ano? Pero boss, dako pang kulang niya sa aton. Tapos, hatagan mo pa siya kwarta, ha? Ay, masyong. Nagsiling ko nga kwartang yatag ko, aw. Boss? Hindi kwartang yatag ta siya, kundi bala. Ha? Boss? Pagkikitaye siya, tagtumba. Total, dumalabo naman nga magbayad siya sa ngutang niya. Kag hindi ta naman nasa mapuslan. Mas maayo pa, nga magpahuway na gilang na siya matuod. Itipa na lang to, Masyong. Okay, boss. Jack, ari lang kami sa unahan. Hatagi lang ako sang signal kung pwede na namon masulod ang lugar. Oo, sir. Monitor ko ng hulag nila. Malapit na lang kami sa balay ng plastera nila. Wala sila mag-ibalong ginabantayan na mo ng hulag nila. Pila sila, Jack? 5. Ang isa lagwa, mabakal siguro sa kape. Kaya may dala siya nga suludan. 4 lang ang sa sulod sa balay, sir. Sudlo na lang naman. Masarangan ninyo, Jack? Oo. Basta pag-ulag namon, abantil dayan ka mo. Okay, Jack. Pero siguro ha, armado sila. Kung daw mabato, unahin ninyo. Oo, sir. Amat-amat ang may kanto dito. Sudlo na namon sa bong. Ari na kami, Jack. Sarge, dali na kamo. Ginsulod na sila na Jack. Dali na kamo!
Pangabihan sundarin niyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.